นนมาลมไซกิติกีและเป็น guest account และเป็นกิดุกเด็ดอารัดอตุมพันสรการอตุมเป็นตังกัสพารุพอกทับปี account อลองผู้อจอยเนเป็นกับเพรกฮาวาร์ตินอลองสตามีเบงอลองรัดอตุมตังกัจเอ็นดำกัจจิตุนอบิร์ตานิเลตุมลองดุนและส่วนทักสิปินีจังมีนิพายเอ็งคอยรับซีอาร์นิสตามีดิพูรงขลันอลองเคดูดิพูดิลาจี AGVB brands LDRB อลองสตามีองดุงarat atum tangkan ang katsi endo nilitum tekpon long nilitum laso rat kachito along nitum humbidam pensi hadak ni marli atum pan inut bahani nilitum arjudun alang litum nag standun ateng plotang te alang litum hillowing pen jirlo apor pen alang dim usum kong er charba cry pen laso abeng along tangkan si ensi pan alang nang palelo lapen pini alang litum ladak akeng pen karzap dun lok si pini anstam alang litum pangthing pon logo si alang litum nang standun lapuon lat coronavirus avur ke cholong li ke junlong li pen laso ke phiri gitu kok voi fit sami alitum sai jog je pen alang litum akeng pen halloween pen sabi alang litum wang nang kok lupa alang litum nang ningri dun rengti disajir pen oh perada problem bang ka tak perang mana no baji long pen sibang keng pen sibang oh tang te itu nak keng pen lok sibang lah oh ladar itu lah tangka chen pen sibang no biar tangka chen sibang no itu anda ni la uso poisa pen hala jokara poisa kalang ba oh tang te nani tung kidam bang kana keng pen lok sidang kok bonda nun kidam tai keng pen lo bon kidam nai lah nali tung ladak ni ko na hilap tang ha ni ko na nang itu tang na hilap tang ka ni ke pini bang pinan pen lo la kalang ba oh tang te ladak la so abeng long tang kanang chen ka prek hawar pen tentu se lalang tum thonda lam the si arsul pralang litum isip non litum Setan pon mila lang tu usumar cibu cry boy his temela dak alang litum la so asap svera tangkas temela tu nak chen tum dolo esla dak da ini li ding do parang tha ta ni tang han ta ni na le na pen bang kana ni ge da ka khuti rong hang rong pe lahan nak keng sebal bang ba oh keng pen lok los te bok het ke te na li tum metu por se da bang ta prang pen ba ta prang li non het apor la kalang ba oh ku ke tangka chen sem li tu ta bang ba oh tangka manela phado pho pu chi yang salah ha la pharu po tangka si chen sem bang ba lang non litum thek pon long lo la so beng long sambe ka prek hawar pen alang litum ke bang litum dolo isi litum non chetan pon mel alang litum so lockdown ke tangkir pon der ajok alang litum akeng pen ke bang nang ata prang pen ke bang nang boy fish tambe ladak non puan stem alang litum la so tangka chen pon long lelang isi chetan pon mel ladak latum bihek usumar alang litum sarba christ tambe la so abeng lang litum tangka chen phan bang ata prang pen bang sila litum non pun da karja pon dubom lang la ladak ka prek ini mali litum to lang litum ta litum lam thesi arju pon sila ladak hi na litum de ko na pen si bang la terang sopan terang super akeng pen lok tang bang lo ba keng pen lok sibang lo ante nang tum kopi tangka chen sidangan ke bang lo ni tum ke la gas apa kalang ba nali tu ante pinian verang ma ke bang matala ala so prang to nali tu bang lo ante apa aman da bang bom lo kadak he ante peda ta prang lo nali tu bang ante sudah ada perang pen lo mahalang nale kalang ba te non kitam ke bang sistem na keng pen lok lo ba keng pen lok lo pai lo silam silang phi ante nali tu hawa long non kisu hui kitu ke thangka belang bu abelang le he samri lang mayo mayalang nanti na tu hawa long la sang hui te ka prek nang ron bom lo man de ron bom lo le he non ba ke chui jun thangka siksa ke belang bu abelang Pini jangmi ni pai is inquiry CR ni kepiri mimi coronavirus med COVID-19 avurpent India lockdown karbing long angkang apan asap sok lasok lockdown ki pang arpon apu alam birta arjulong si West Karbi anglong wathal lang so karbi arat atum stami wathal lang so hiti khulat alang litum pinang an rat ke chetudum nitum thekpon long lan pen chot kalilang lapu anat beng along ki duk det arat atum tangka ka chen dun ji apan pinang an ke chetudun abirta ni tum ridun long Jangmi ni pai engkoi arni nilip MSC konsi parlopon angkang koila mati sarthi tokbi arong along bangathom chukomar atum chelangsi ki duk det arat atum phant don thongke bra hini arat atum phant alang li tumpen sang han la pen kaprek prek ke chu horm alang li tumpen keron pon la nangli la so putha kalam pini ningi idoma master staff nitum सरकार पर पथिका टेन पर नितु आसाम से नितु चुलंग ले निलंग ले ताकि सुन वही के तो नितु चिमा था नितु
nang le tum pipi tong pi ne di ni tu sang inti yang tu là pen ke sabun oi là COVID-19 coronavirus sakit sung pena joksi cundan long le atong phan la pen asap nat nilitung sarkar alang letu ma direction ating pensi nilitu ma kidukila katong hanron ponlo la sikini dali jangku inti sang masawet seta nilitung ponlo la si nilitung